Haleluya. Aka lipahak kita to ngangan nira. Fangcal ko cidal, ma'orad nacila, cimel kita. Hay, amaken ta ko Tapang, tomireng kita mapolong. Madiw kita 107首。Ya, cokoy kita, kita to mata mitolon. Wama no niyam i kakarayan, tada i pahak kami kami, nawhani to romi'ami'ad, ano icowa to kami a mikatayalan to Hama, ira kiso Hama a pafeli tamiyanan. Ano awaay ma'araw tamiyanan kiso, ta pakatatoy kami to kamay no miso, nika deng ko ciwcika ko ma'araway no niyam Hama, nika pakaso'elin kami to kairaan no miso. Nawhani to romi'ami'ad, awa ko maan no niyam, fangcal kami Hama. Nikawrira, ira ko aratay sikal i piyoin. Hama a pa'icel kami i to romi'ami'ad. Nga'ay Hama ko 'orip no niyam. Dengan o pasipit'el no niyam tisowanan saka, ira ko fokoc no 'orip no niyam. Wama i kakarayan, anini a romi'ad Hama. Patotongan no miso a romi'ad. Ini kami ka'ayaw milayap to sowal no miso. Saka pacol no 'adingo no niyam Hama. To ngangan ci Yis Kristo, nanay Hama samolen ko lihay niyam, ano sa i paherekan. Aka ini han niyam i ma'oripay Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Tolon no Tapang. Wama niyam. Nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan no miso. Nanay katengilen ko takowanan no miso a kitakit. Nanay mapahemek ko nika fangcal no miso. nengneng iso a takowan, a ta'icel, a ta'asi, a ta'da'oc. Amin. Kamaro'. Mifohat kita to syoho no mita. Ano iraay a lihay, 4月26号, o no 'Amis i Panay Siyolo, kami pasanglaw. O mamisikay, o no Holam, i kapah no 'osi, o mamisikay. Katingkingay, mapawi, o ciwciw a sesi. Nano nengneng ato o palaliway. Takaca lihay, o takatosa komi. O no Holamay, i sesi. Nano o Hoikien, i 东经文, me, 金凤, 也是金文太子, aw, to. Ini o lahat no malipay lihay nita. O songnin. Ano masama ko pakaw no kaiwan kami. Oko kanto. O no 弟兄, 4月份, ini loma' no 谢学俊, 每个月, sa kora, ya, ko niyam saan. 4月25号, 土曜日, o no 复兴会, itini i kiwkay a milinsiw to Tadiw. 4月25号, 星期六, o no 耶利米团契, itini i kiwkay i 2楼, minanam kamo to sowal no Kawas. Ay, kawanan to, o katelihay no mita. Itini loma' ni Semingin, o tatoto, i 陈伟礼长老, ini kira no ko ciwciw. 汐止区彰化路330巷1号10楼, ci 陈桂梅执事 ko misikayan. Itokay no mita, o kosi no mita ko mamikerid, o palaliway, ci 林建志弟兄. Ora no to, o kingking no mita to 4月2号. Ko no 'amisay, 4810元. I sanaholamay, 3315元. O cowici kingking, 20400. Ko no kansiya kingking, 6000. Patireng to no kiwkay, tatosa ko tamdaw, 6000. Katelihay, tatosa patek, polong han konian, 44525, 44525. Ikor to. Nanay mapakalimed kita mitapot to nalihay kita. Nira ko marahay a tamdaw, marahay kita. Ira haw? Haw, 感谢主, papakat kita to 'alo i Kawas. Sakacecay, anini a romi'ad, maherek ko no Holam a lihay, ira ko kayki no 教会, ato ciwca to adang no kiwkay no mita. Sakatosa, o rakat no kosi no mita, 4月21星期二, mo^tep ira ko pangkiw no toki. Tayra ko kosi no mita ato 干事 itini i 七堵 基宜美区会议, ira ko kayki itira. 4月23号星期四, tayra ko kosi no mita i 台神, 参加 to 牧者灵性小组聚会, ira ko kosi itira. 4月24星期五, tayra ko kosi no mita i kiwkay, ira ko 临时中会中委 a kayki itira. Nanay fangcal a tolon no mita. Sakatolo, ano ciraay a lihay pilipayan. Saka enem, 4月25日. Tama, 9 ko toki tangasa i 11 Tatiihay ko haratengen, nanay mating ira ko 幸福, nanay a kimad ko singsi. Tadamaan ko na singsi tonian ci 温文杰 a singsi. 办理单位有樟树国小辅导室，管理中介， kita to kacor, tayra kita mitengil. Itini kiwkay no mita. Itini kiwkay no mita, pakimad ci 温文杰老师, ano pilimaw kako, palimawan kako a tayni sa kiwkay, tengil to kimad nira. Saka sepat, ini saten, ini sacing, ini mitayra ira i kaikor, ano kafana'aw kako no sa, ala ani ira i tawtay, kaikor no mita. Ala no 团契消息, no fosingkay, saka cecay itini 2015年5月30日. Ira ko pa, ya no 一日游, itini 桃园复兴区报名对象, onini fosingkay ko 吴优先, 弟兄, saka tosa saan. Mitolon ko 弟兄 nga'ay to. Nawhani fafahi namo ko honi. 报名五人, 500块, 家属大人1000块. Ano wawa, 300块 ko wawa, ato niyam o 保险, ato siyacing, ato sakalahok, ato sakalafit. Nipangangan itini tangasa i Sikasi, malakon kona folad, saan 报名. Tayra i komosan no tamdaw, nanay adihay no tamdaw a tayra, tona cecay a romi'ad a minengneng to misanga'an no Kawas a hekal. Itini to 为藻礁2005年团契会费尽数缴交给干部。 O no fosingkay niyam, patatayra ci 黄雅琪, 甘一梅, to kaydi no namo. Saka tosa, 联合诗班，西美中会, itini 6月14, patireng to 诗歌赞美主日, 演诗歌观摩, i kama to radiw no kakakiwkay. Saka o kiwkay no mita, i 4月18号星期六, a misatapang a minanam to radiw. Tayni i kiwkay, kita o fosingkay ato 弟兄, itini minanam to radiw saka itini 6月14号, ira ko kama no kakakiwkay, maliw to 圣诗. Saka tolo, 儿童主日学. Anini a romi'ad, sapat, 儿童复活节博爱游街活动, 向周围发, itini to i siyako no mita, a pakiras tonian a 福音单张, 经济茶 ato 复活彩蛋. Oya kita'ol, nanay mapakalemed tonian a niyaro' itiniay a siyako. Saka tosa, 4月26，华语礼拜，成人礼拜颁奖奖学金 to sicokakin no wawa. Saka ya cipangalaay to tinso a wawa, niya romi'ad, 4月26日, katayni to namo o wawa ya wina, wawa namo. Katayni a pikilas to niya a sicokakin. Saka sepat, o no 少年, 母语 matolihay, itini loma' ni, maliyaw itini loma' ni Siwa, ato ci Fokosan, itira ni Homong, itira ni Fokosan. Saka lima, 2015年7月31日, 8月7日, tosa ko cikangan, cecay ko dadaya, folad haw, ira ko niyan a, ya ci 阳明山, 卫理福音园, 这个养德大道二段200号，对象我国中，前面我们现在， ato misiyakayay, nga'ay to a tayra kapah no mita, 报名费 cecay tamdaw 100块, 就是 tangasa i 5 a tolas, 5月9日, ko pangalanan. Saka, pacaray niya, pacaray haw. Sa kapah no mita, nanay sangka. Nanay to, 总会2015年暑期儿少营宣教台研习会，4月26日，在 toki ira ko fangkiw, tangasa i 5 toki, ira ko fangkiw itini i 大安教会, ni 999台北市和平东路3段1巷1号。儿童主日，今年4月22下叶志杰传道报名，你不听话的呢？报名费100块。Kono 儿童主日学 a koninian. Ini to manengneng kita ko adadaay, nanay mararid kita a matolon, saka nga'ay no tireng no mato'asay kita. Ano kita to, mapasakaten i Wama a pasakatitolon. Rano to, oni o rayray no katirihay no mita, i cikat tala i sangkat, nengneng han to i rano ini to. Ano ira ko awa ko lima no mako, ano miliyaw to romi'ad no ta, sowal han to ko tangci no mita. Haw, ico. Haleluya. Kami pa kita to, ini o fangcalay codad. 我们翻开圣经， Itini i Kasadakan. Itini Kasadakan 119 no cefang. Nai saka 1 a tosil tangasa i 11 no tosil. 出埃及记19章1节到11节。 Kasadakan 119 no cefang, nai saka 1 tangasa i 11 no tosil. Miliyas ko finawlan no Israil to Ripidim a patayra i kohkohan no Sinay. Na miliyas cangra to Icip a sa'ayaway a romi'ad to saka 3 a 'olah i, tahira cangra i Sinay a kohkohan. Itira i ngata no Sinay a loto' a patireng cangra to 'opang a talo'an a milafin. Macokacok ci Mosi i Sinay a loto', itira cingra a malapitemoh ato Kawas. Itiya i, tahitanen no Tapang ci Mosi a somowal. Ma'araw to namo ko demak ako i Icip a tamdaw to nipipatado ako i tamowanan a matiya o pipafah no 'ariri to wawa ningra to nipipatangasa ako i tamowanan itini i takowanan. Sakalima, ano midodo kamo anini to sowal ako, ano ma'imer kamo to nitakerekan kita i, o finawlan ako kamo. O no mako a maemin ko polong no hekal, nikawrira, o mipasidekan ako kamo a mipili'. O mapolong no mako kamo. O mamatiya o pitodongay to da'ong kamo a pitodong a matayal to saki takowanan saan ko Tapang, han a somowal ko teloc ni Yakop. o finawlan no Israil a no Kawas. Saka pito, saka topolon sato ci Mosi a mitahidang to kakerikeridan no finawlan a 'apo. Maemin ningra a pasowal cangra to nano sowal no Tapang i cingraan. Saka falo, pasa'of sa ko finawlan a maemin. Ay, o tatodoen niyam ko sowal no Tapang a maemin saan. Saka pasowalen ni Mosi ko Tapang toni sowalan ningra. Pasowal sa ko Tapang ci Mosian. Pakayni kako i pifetolay a ko'em a midaol i tamowanan ta matengil no finawlan to sasasowal ita, ta maki anini cangra a paso'elin to sowal iso a hada'oc han nira. Sowalen ni Mosi ko Tapang to nano sowal no finawlan. Pasowalen sa ko Tapang ci Mosian. Katayra kiso i finawlan a pasowal anini ato ano dapat koracen ko tireng namo to sakanga'ay namo a mita'ong. Mata'en ko riko' namo, safaw ira ko cecay. Onini i, o pipatala namo to saki cila a romi'ad, nawhani sakatolo a romi'ad i, o mamapol ko Tapang i Sinay a lotok a mipa'araw i titaanan han a somowal. Ico, akini a sako, kimad no kosi no mita. O kimad no kosi no mita. Patala kita to Kawas. Patala ko faloco' no mita a mihamham to Kawas. Ico. Yo ayaw kita miasip niyam a fangcal a tongal, itini i kasarakan, safaw, masamaaw ko harateng no mita hakiya. Masamaaw piasip no mita hakiya niya a tadamaanay a sowal no Tapang. Kira mapolong, yo misasaliyaw to paseng a miasip niyam a siwa, safaw, safaw, kasarakan haw i. Adihay ko 好奇心 mako salikaka. Aka no mahaen kita hakiya. Miasip kita to niyaan. Miasipan i sawni, mikataw a tiyolo'. Kari kita da miasip haw i. Mahaen ko faloco' kita haw, mitoto a miasip haw i. Ama sa kiya faloco'. So'elin to hakiya sowal. Pitilidan, pitilid ni Mosi i titaanan. Ito sowal i sawni, 很好奇 ci Oseng to niya a siwa safaw a cefang salikaka. O 很好奇 mako. Masamaan ko pisi'ayaw, pitemoh, pihamham na Mosi ato finawlan no Israil to niya a Kawas, ya o pakayni sama hakiya salikaka. Mahaen kita a miasip haw, yo minanam kita. Misahacecay, misahacecay, tara sa ikor. Miso safaw a cefang i, misafaw lima a tosil. Mahaen ko faloco' a malo'lo', mangiyangi, masolon ko Kawas ko faloco' kita hakiya. Mapolong. Misi'ayaw ta Mosi, misi'ayaw, 'alomanay a finawlan ni Israil a mitemoh tini a Kawas salikaka. Malay micay ci Oseng kitanan, cima hakiya kita mapolong. Hatira pin, paka'araway to Kawas. kita haw, masaso'araw kita a minengneng, a manengneng ko pising no Kawas haw. Ano ira to haw i, salikaka. Pasifanga'an ko 'alomanay salikaka, masamaan ko pising no Kawas no mita, citongaway haw. Mamici'ay ko wadis haw, ciisisay haw, takaraway ko ngoso' haw, landaway ko mata haw. Ano polong, rakat, paso'elin ko faloco' no mita a koseng. Tini haw, ako, na kanasay matini, awaay ko paka'araway to pising no Kawas salikaka. Iso, ako, kanasay matini. Ano pakayni i Fangcalay Codad, ira to paka'araway to Kawas, Tapang salikaka, cima. Kafana'an kita, itini satapangan, cima. Adam salikaka. Itini Iden haw. Maherek ko Tapang a misanga' ci Adaman haw i, Evan haw i. Adihay ko tayni i kalalicay nira, o Tapang, Adam, Eva salikaka. Ina si'ayaw, Adam, o Kawas, ina salikaka, kafana'an, ina salikaka. Nikawrira, yo patelec ci Adam haw i, ikor ni sakatolo a sepakay pa'araw, ina salikaka, manga'ay, miliyas, milimek ci Adam ci, o Kawas, ina salikaka, fana'ay to a misi'ayaw, pising no Kawas ci Adam, kafana'an, ina salikaka. Sakatosa salikaka, itini to satapangan, 18 a cefang. Iya, wata mika, ya, hala ko lahok, mikalan, ya, cidal, saan. Kafili'an a ci Abraham itini a mafoti' itini, la'eno no ya, ira salikaka. Fahal ira ko tolo a tamdaw a minata ci Abrahaman. Sowal i Fangcalay Codad i, 18 a cefang, sapan sa i mapolong. 其中一个, ira cecay haw i, o Kawas saan. A matini ira salikaka. Roma sato, itini satapangan, sa i mapolong, kafana'an ta i 30 a cefang, 前后33章 salikaka. Ci Yakop, ano Kawas, masasomo salikaka. Masasi'ayaw ci Yakop ato ya tamdaw, sowal sa kora, coyoh, kinocokay saan, o tamdaw, o Kawas saan, pasifana'an kita. Masasi'ayaw ci Yakop, ci Yakop, o Kawas, kita kafana'an kita. Nikawrira sa i mapolong. Abraham ato ci Yakop haw i, matiya o sowal sawni, maletemoh cangra, ka'araw, misiw kapa, nikawrira, caay ko so'elinay a pahapinang ko Kawas ci Abrahaman, Yakopan salikaka. Sowal sa ko, sowal ko papi, 上帝是以人的形象来见他们 saan. Caay pakayni pising no Tapang a misi'ayaw, a pahapinang, pa'araw, Abrahaman. Ato ci Mosi sa i mapolong, kafana'an mita, itini kasalikaka ma'araw mita, kasalikaka kanasa, siyo saba saba, mananam a asip mita koniya, hakiya, kula, kula. Ci mapolong, sowal sa i kitanan, haw ci Mosi, caay paka'araw to pising no Tapang o ikor, o mahan. O koror a cecay ma'araway ni Mosi sa kitanan salikaka. Sowal sa i Fangcalay Codad, ano ma'araw no tamdaw ko Kawas, pising kaka, o mapatay, mapatay kamo saan, perlomaan saan. Teka, deng a cecay ko Kawas a pa'araw, a paki'araw ci Mosi ato koror, teka a cecay salikaka. Ci Isaya, malecaday to salikaka mapolong. Ano asipen nira i Isaya saka 6 a cefang haw i, itini i mapolosi. Sowal sa ci Isaya i saka 6 a cefang, ma'araw ako ko kalikakay a Kawas saan, pising nira saan. Ocoren kiya coyoh. Enem koya sapiping ya coyoh saan. Tosa haw i, tengto kiya pising. Tosa haw i tireng, tosa haw i wa'ay saan. Mapolong. Itini mapolosi, paka'araw ci Isaya, Kawas a tamdaw. Saka awaay ko paka'araw, pisi no Kawas pa'araw nira, itini fangcal a Kawas ira, pasifana' kitanan. Kawira. Mana dapakay miasipan ni Sawni itini i 98 a cefang no Kasadakan. Yo mapatama ko faloco' a mihamham. Koya 'alomanay kita, ci Mose to haw i, pinangan no Israil haw i, Kawas haw i. Masamaan ko pisi'ayaw, masamaan ko pihamham, masamaan ko pilitemoh, na faloco' komi'ad nanamen, ya salikaka, ani a papaceman, ani a dadapakay, na polong. Maan nira patala ko faloco' a misi'ayaw, a militemoh mising, militemoh to Kawas salikaka, sowal sa i kitanan, nanay pakayni nana ito ko sowal no Tapang a mihamham, a militemoh i Kawas salikaka. Mapolong, paso'elin ko faloco' a mipaseng kitanan, i 'ayaw kita a minanam, miasip, Kasadakan, 98 a cefang. Ano yo miasip kita haw i, mahapinang kita ko paini, kita ini Kasadakan, ko sa kita haw, ko si, masamaan ko pasifana' kitanan. Nanay, palimolaan ka a miasip kita ini a fangcal a codad, ini saka 3, saka 1, ini saka 9, ini a posir haw, mapolong nanay. Palimolaan kita a minengneng a miasip ini a. Sowal sa kita mapolong. Saka 3, tangsa saka 9 a posir haw. O cecay, o rayray, misilsil no Tapang to sapa'orip, yan, itini tamdaw salikaka. 3到9节是一个上帝救恩的顺序，'arawen no mita, asipen. 特别 'arawen sa i saka 3, tangasa saka 4 a posir haw i. O cecay, o sapa'orip no Tapang to mian. Ma'araw na, asip na isa, saka 3, tangasa saka 4 a posir salikaka. Matiya o 'alilis no Tapang a mihaymorong to Israil a tamdaw salikaka, a mikerid tangasa a pasadak i Icip sa mapolong. Matiya o 'alilis kako a mihaymorong i tamowanan a pasadak i Icip saan. Pa'orip no Tapang salikaka, matiya o 'alilis saan a mihaymorong kananan. Yo micomod kita saka 5 tangasa saka 6 haw i, cecay o pitoor no Tapang to Israil a tamdaw salikaka, ma'araw kita salikaka. Mihay ka, mihay no Tapang a milayap, o malowawa no mako, mapili'ay mako a tamdaw kamo, a malowawa no mako kamo, Tapang mako ka, o kako no Israil a tamdaw, salikaka, o da'oc, mapafeli no mako to talomanay a pa'orip namo saan. Ika ya, koya to no Tapang haw i, nanay saan, nanay totoen ko sowal no mako ato fana'en namo a monaan, limer koya katatelek no mita sa salikaka i pasifana' kitanan. Ano caay kita a pitoor to sowal no Tapang haw i, ano caay kamo a tamdaw, Mosi, limer koya katatelek no mita haw i. Caay a pafeli kamo koya, i toonan no mako a sowal no Tapang saan salikaka. Saka 7, tangasa saka 8 haw i. Yo pakalayap ko tamdaw to sapa'orip no Kawas ato i ketonan nira sapalemed, i tamdaw haw i, o cecay a pica'of no tamdaw niya salikaka. Maan sa ko cecay a tamdaw a pica'of to Kawas, a ci Mosian. Maanay kami a mitoto saan. Ito to ko sowal no miso kiyami. Totoen niyam ko sowal no miso saan. Ito kami Demak, palemed Tapang, Israil a tamdaw. Makaso'araw kita. Mapot kako, malipon kako sa itini i lotok, itini i to'em. Saan sa i kaw. I ma'araw kita i sami, aso kita itini saka 9 a tosir. Ira mapolong, o sapa'orip ko Tapang haw i, ato piketon no Tapang to sowal nira haw i, ato pipaca'of ko tamdaw, ato pisapalemed no Tapang haw i, o cecay, o sakowan, o 权柄 no Kawas nira salikaka. Yo pafeli ko Tapang to adayay, to sida'it, to tamdaw i, nanay hanen a midemak saan o sikining. Ma'araw nira ko sikining no tamdaw nira salikaka mapolong, o 责任 no tamdaw konian. Yo mapafeli ko to sida'it, tamdaw i, nanay hanen a midemak saan. Totoen ko sowal no mako, salikaka mapolong. Itini a ma'araw no mita. Nanay to romi'ad mapolong. Yo mitemoh kiya Kawas haw i, liyawen a miharateng. Maanen a misi'ayaw, pisin no Tapang to romi'ad. Nanay mafana' kiya a mikamoto, misahener faloco' a mitengil, minanam to sowal no Tapang. Tolong, sa itini i kitanan, maanen kita a masongila' ko 关心 no mita ko Kawas. Saka, pina kiwaseng a paini kitanan, nanay pakalini no mita a to romi'ad. Mingata, yo milongoc, yo manga'ay a mita'angay Tapang haw, pakalitemoh kita to salomanay a cero Tapang salikaka, ato olah nira, ato piadah nira to faloco' no mita, matokaay a tireng no mita, ato itira a pataneng no mita ko pifalic no Tapang ko 'orip no mita salikaka. Pakayni i cowa a mafana' kita sa mapolong. Ano lafin, tolo to mihca a ini ci Hose kita sa mapolong. 2013年、2014年、2015年 tangasa, tolo to mihcaan sa mapolong ko 主题 no kiwkay no mita salikaka. O maan ko 主题 no mita salikaka mapolong, itini i 周报 ira to, 圣言读在心，主爱怀满，善工动手，就能够复兴。 Sarocoden a minanam a asip to sowal no Tapang. Sa'icoden a laloken a paini to olah i laloma' no kiwkay ato i cowa. Sa'icoden a malalok a tayalen mita to paini no Tapang to tayalen no tamdaw salikaka, i kiwkay to, i paro no Tapang, i katayalen ato i cowa to. Itira a malayap, sakalayap kita to sida'it, 'icel, to olah, to aka, ato sa'adah, pifalic no Tapang kita mapolong. Itira a paka'araw kita, masamaamaanay a Kawas kita salikaka mapolong. Ano caay han kita haw i, ano kita salikaka. Mapolong, mapolong. Mapolong kita. Yo, 我们之所以结婚 yo manga'ay a 谈恋爱 kita haw, 我们有谈恋爱的经验吗？ 还是相亲的 kita? Sowal sa mama kora, yo mama, mala, ano a matayal, oya ka'ayaw, mata, o kapah kora, kora a saka'ayaw no miso. Saan haw? 求好文春，跟你们是恋爱的吗？他说太好。 我们怎么从恋爱要进到婚姻里面的生活？ No hay sa kita, yo malaletemoh ko fa'inayan, ko fa'inayan, malani payo haw i, no hay sa mikitong salikaka. Pakayni ko cowa, pakayni ko komaen, hay sa kita. Saan to fana', salikaka, masamaan koya pakaynian, mataraway ka, so'so'ay, maso'so'ay ka. Tatiihay pinangan wayway ka. Ato matoka'ay cingra. 从认识开始 saan ko mapolong. Wata a mafana' koya 男朋友女朋友 mitadahay ka pitong. Pakayni to masamaan, so'ayaw, nato tamdaw, to sowal, to demak, masamaan a misihaya, yo, ano caay ko mi'ad, ano sakapahas a masadak ko wawa, fa'inay wawa ka, sa kaying, sa loma' haw i, sa ko ina, ya, haw i, kaying, nga'ay to, 很容易啊，生孩子，我们 nga'ayay, mato'asay tiya ho tiya. Mahaen to mipaseng ci Ciwa salikaka, mipaseng tiya ho. Ya, ayaw a pikong haw i kami haw i. Caay ka kakaen no ina no mako ko satakanan, sinapel, kakaenan. Maharateng no salikaka, mahaen kami pikong, haw i, payan. Saka nira pilipayan kami a pikong. Dapat pilipayan. Maherek kami a maranay, milihay kami. Ayaw a milihay a haw i, maratal kiya hihi, koseng i Ciwas a misakaranam. Itini to kay kalongkong sa itini sepi. Masomok kada posa. O, ano a misasaka. Ya, sa kiya. Ato niya, mako salikaka. Kawani saan. Mafana'ay haw a micacaw, salikaka. Itiya a minengneng salikaka to mato'asay. Masamaan ko harateng no manga'ayat a pakadongay haw. No mapolong. Ano caay ka kaini kita a mafana' oniyan a kaying, kapah, pinangan nira a wiyawiya haw i. Ano pitong sa kita haw i. Mapolong. Terapin, terapin, mitong to salikaka. Araw nira a cacay. Ano makaingec. Ano makapalo. Adihay ma'araw no Ira ko sa 广告 salikaka, 那个婚礼指示，婚礼指示，婚礼发生影片。Ira ko sa 广告 no 信义房屋 salikaka. Ano kita, kita 放大这些。 有声音吗？ 老婆未来的样子，看丈母娘就知道。家未来的样子，问信义房屋就知道。信义房屋遇见安幸福，数位宅装小屋科技，让幸福无需想象。 现在往前面刚刚那个老婆。 走吧。 哇，走。 应该是厨房吧？妈！ 啊，欢迎，欢迎。 老婆未来的样子，看丈母娘就知道。家未来的样子，问信义房屋就知道。信义房屋遇见安幸福，数位宅装。 老婆的样子看丈母娘就知道，下面。 Masamaan pisi'ayaw no fafahi no fafahi, mahaen ko wawa salikaka minanam mitoto salikaka. Ano kapoyang ko ina to mama haw i mahaen, mitoto minanam ko wawa no mita salikaka. Itini a mafana', maan a mafana' kita a misi'ayaw kita mitaw, ina manga'ayay, makapahayay, ora Kawas manga'ayay. Salikaka, pakayni to 从认识开始。 Ito kira a minanam a mapolong. Itini sowal no Tapang salikaka. Mafana' kita, masamaan no Kawas. Ito kira a minanam, mafana' kita, masamaan ci Yis, pakayni a minanam to, asik to 马太福音、马可福音、路加福音、约翰福音 salikaka. Mafana' kita mahaenay, ci Yis, mahaenay ko Kawas. Ano caay tengilan ho, tengil a cecay, caay ka talolong ko fana' no Kawas. Caay ka fana' no Kawas ko demak no Tapang. Saka, mapolong, ito kira a minanam no Kawas. Sowal nira salikaka. Ay, kita a mafana'. Masamaan ko sowal no Tapang. Masamaan ko demak no Tapang. Tamdaw ato. Masamaan ko demak no Tapang. Mihecaan salikaka. Mapolong. Korinto a ko sowal no miso. Nikawrira, ina ko haw i, matiya maraay ko haw a Kawas ato kako salikaka, salikaka, matiyaay karaos no mita ko Kawas. Ira maraay kita kisengan. Caay ko matira ko sowal no miso kiya, yo milayap kako paso'elin ko kiya sana haw i. Malecad i 'ayaw ko 'orip no mako, kita. Masenaw, caay ka lecad matiya ko sowal no Seysyo ko 'orip no mako. Sowal sa kiso hay, sowal sa 'alomanay, patemek hay, talafangcal ko Kawas, manga'ayay ko Kawas, ano paso'elin ko tamdaw ko Kawas haw i. Pakalayap, ya, kahatay. To romi'ad haw i, ano paso'elin kamo to Kawas haw i, malikeron i kakarayan, ya lipahak, malayap namo ya lipahak. Mahapinang namo ko tadamaanay ko Tapang saan. Matiya o ikerid ni Mosi ko 'alomanay Israil a tamdaw, mamicomod toya odangay to kahacoray a cota a niyaro' saan. Caay ka litemoh, caay ka layap namo matiniay. Ato ko 'oripay nira to moksi, to ciwlo, to ci, salikaka, ano iraay ho paini kita sowal, mapolong. Mapolong. Nawiro a mahaen kita salikaka. Nawiro a mahaen kita salikaka, to lipahak. Rarom sa kita, rarom sa kita. Nawiro a mahaen kita, awaay ko rihaday, rawraw sa kita. Malecad kita to Taywan, malecad kita, caay maso'elin to Kawas a tamdaw salikaka. Ato mahaen ko siko mita haw, tangasa i matini. Ko salikaka. Caay ko sataniyo sa manga' ko Tapang salikaka, caay. Caay ko piliyas Tapang kita.